ตีเตียจ้องโกชอกจาได้ปกโกนี่แหละป้าแม่ป่ะนะต่ออารมณ์ชีวะเจ้าก็มีมีโดยตันดามาตัวของเตียโกตีได้อติญญะนี่ชาชีเสโบสุดได้ชีวะเจ้าเนี่ยทีมีเมเดะอลุโกลงเมสุดได้ชีวะเจ้าเนี่ยชาชีลาจาได้ปกโกนี่จีบาไปเฮาล่ะอะดออุเซนโดเปียวได้อาชีดาก็ ไปบุญเวรีโจซาอัธุจามาเลยสุดเลยไปงานเราอารมณ์ดูดูเตรียมบ่าวนาลูกอัธุนี่จะชิดเดือดด้วยจ้าแต่บีเราอัธุยทุบโยเซียไม่ใช่ว่าเนาะแต่บีเมลูอัธุลือใจทัดตามบุอัตรวัตราเดียทัดตามบุอัตรวัตลงนาบุรียาสวดเวรีมีชีวิตบุอัตรวัตอัตลูมิโอตราบุรียาทัดตามบุสุราจารอ เจ้าเบี้ยวโลอาเดบอกเนาะแต่ยาที่นี่เดียบบ่มานาลูกกูจูซาอัตุจาบุยิมยันเดสิเดเน่เจ้าศิลาจารีเราจะกำลังมาปองตัวนู้นเจ้าโน่ลูกเจ้าเจียนเลยสุดอ่ะที่คนนี้ยัดใจในที่เดียสกามางากุงะก้อนส่งเชี่ยวเนมีสุดเลยสิกลีเน่ เนวาลุยเงี้ยจ้าจ้าตาเว็บโยจังมากูมาชีเดสวรรค์สารีโอปีวะทุกผู้จูใจยามสวรรค์สารีก็ชีวิตาทุกผู้เป็นลุงเนี่ยนะทุกทิพย์เช่นลุงลาบุรียาที่บ้านนาลุงงั้นเสียนสุดาไม่พอใจยาวจ้าลุ เส้นเส้นแบบเนี้ยชูซาอัตุยาเรลงงานพิเศษสุดาโก้เดี๋ยวบ่าวนานเนี่ยพัฒนาบีโร่บ่หูดูดามันเนี่ยจ้าเร่แต่กันมาบังตัวว่าโน้อาลูนาเล่ท่าจ้าบีดาเอาละเดี๋ยวก็ไปเช่นอัตุยามาเล่ลุเมย์เนาะยศินลุงเป็นลุงนู้นละเรื่องงานสาวนี่เนี่ยใช่ใช่อีกอย่างตัวเรื่องเช่นที่จ้ากาลามาเดี๋ยวอัตุยามะเช่นนี้จีเป็นตัวเก่งเนาะ ที่จะมาอย่างมามาถ้าอันนี้เชิงเลยเดียร์เดียร์อัตวยามะมาโหเนาะเชิงไหนมาเนียร์ไหนมาอันนี้ท่าไหนมาเดียร์บ่าวนาอัตวยามะเชิงเดียร์บ่าวนาอัตวยามะเนียร์เดียร์บ่าวนาอัตวยามะอันนี้ท่าจีเบลุติโลเลเวนนั่นเลยท่าจามีดาแต่กูยังจีมุตตาดาเดียร์เนี่ยวันนี้ถ้าตั้งบ่เป็นลูกจ้าละเอาเดี๋ยวมาละแต่กูยังโน ไอ้มาเนื้อเสียงที่เราเล่าก็ส่วนตัวมีเมียทุ่มมาลงไหนมูได้จากเชิงลี่อยู่บีร์จ้างกูตัวบีร์ที่เดียวลิบเสียงลงมาเฉยๆสิกุเนลาจาร์เรปกูรีจิเป้มีเมียเดียวอยู่เจนเนจ้างกูยาวลาบีกามาก็มีมันทาร์เรได้กูมาลงไหนมูเฉย กูเวสงสงยาเลยกูเวจินเนมุไม่ยามาเอาละแต่ยังกูสิเดมาจินเนมุยาบุกูกูอายาบุกูมีมันทาร์เรทีมีมันเจ้ากูสิเดก้าไม่มีบุลโลเลยวะเนาะทีนี้เอาเยาวลาบุจู่ว่ามาเดินเจ้ากูก็ตากให้เนี่ยมาเหรอเนาะกูสิเดกูก้ามุมยัดเดียจีเวจีสิลูทีนี้เอาเยาวลา ก้าวหน้าลงไหมก้าวหน้าดีเท่ามาก้าวสูงสุดเลยกูตัวกูยาวลงไปสุดเลยสิกูเนี่ยยาวหน้าจ้าเลยปกติจีบเนาะเราจะรู้ว่ามาแต่ผู้ชี้เด่นลงงานสุดาแต่นาทีละตมารีปีนยาลูกเส้นยี่เลี้ยงสี่เดือนสุดาเลยอารมณ์น่าเลยท่าจะบิดาเอรีเส้นยี่เลี้ยงเนี่ยมาปีนยาสุดเลยกูตัวเส้นงานมีมาตัวเนาะ ตอนนั้นเราเนี่ยเลยอาเมียในโลกตีลานเราเนี่ยอาเมียในโลกแล้วตมารีเราเนี่ยเลยอาเมียในโลกปีนี้สุดเลยกุดูดูโกจะเอาตัวตัวอภิโรที่ยาวๆพี่เอาลงมาสุดเลยสิกุลีเนี่ยยาวลายจะเรียกปกุลีจีเนาะแต่ยังกู้เย่มูเย่ชีวะเจ้ากูไม่มีบุเลยโลเลยบอกอดีตที่อาสกันด้วยมาก้าวส่งพี่เอาเนี่ยมาสุดเลยสิกุลีเนี่ยเนี่ยว่าสุดเลยกุทับบีโรเจ้าว่าเนาะ
đó con giống chi ông cho đạp lưu rô chế chế đem nhầm cho mày xuyên nó cho dạ đi nhà dì bộ tất lâu nè chú bì rô cho mày xuyên nó tất đi thả bì rô nì ra bộ bà bê con giống chi ông nì rê cho đạp tất đi thả bì rô nì ra bộ bà bê tất đi thả bì rô nì trên áp xuyên cô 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 ở con giống chi ông chú bà ạ thông nì ra bê ở đâu trên đôi tia bảo na ở đâu đây rồi để lung ăn gì ô alo na để thay giá bida chuyển tiền thay giá bida phải lúc đào đúng lúc mì thì đi thay bido nề ra về xin nề ra từ bồ đề đi cô để lấy giá tì bido nề ông chùa ban na bảo ở đâu bảo mình đâu đi mà chùa ra ở đâu giá để khai đài nó lúc bì đi anh này nè bây mông bên đi chùa ra ở đâu nhà mình xin là vô lại về chỉ mà nhà xóa, vô cái nào vậy? Khi ta vong từ đâu lên vậy? Alo, nào để thay ra nào vậy? Thay mấy lúc cũ đi đấy mà, thì cái lúc nha, cái lúc ăn thua mà lấy số để bảy năm bắt đầu biết rồi, nên nên quý hóa đi để bố cụ đi nha, bà la cái mấy số lối xí, cái đi lúc bố cụ đi đuổi gì về biết rồi, bây bông bên đi ăn thua để số là lấy của nó, thay leo đó, vô nhà ông mày bỏ nó đi trên này bắt đầu biết rồi, nó bảy lâu quê biết rồi, vô gì này? Ở đó gặp phải lễ rồi đó. Thì tham ái ông mà time bi đó tất tâm mà ăn thua nề để khám yêu mà bị lo ăn thua mà lễ rồi để bay. Hầu là nó bi đó. Chẳng lẽ chỉ nề mà nó toàn là nề để chỉ sa tao nề để chỉ. Nó khăn ai vậy? Cái sa chỉ nghề của sáu duyên nề để chỉ yêu mà bị lo ăn thua mà lễ rồi để bay. Nó. Ở đâu vậy nô? Thái bí đồ át hữu gia đề khá kà là miêu mà nó bởi lô chú giá át hữu mà lê mì mì đồ yên nà thị bia gù xây xài bí đồ huyên lì huyên nái thị đề thờ bồ lê gù tà lê xa tì nè ó chú bà yà mẹ nó thoát lì thoát đài nà thị bia tì nè yà mà phía bò tòa đề thị mù thờ bồ lê gù tà lê xa tì nè ó chú bà yà mẹ đi gà lô yên á đà vè thái nè chì mà át hữu bù ạ nó nguyên lý nguyên na cho na di biến thế này mà chỉ khai toa để tu bổ sĩ đệ thôi lý giải cho mu cho na di biến thế này mà chỉ khai toa để tu bổ sĩ đệ thế thì chỉ mu tu bổ lý của đức là rất tỷ này ó chú giải à mẹ chú vô lý về bồ lô ba ma lâu này về lại mu lâu mà mới sĩ này chỉ là đi của về tỷ dụ mới tỷ này ó chú giải à mẹ ấn độ thi ra của tỷ ông chú ra đi để khám mà mi mi đôi nhé trên cả làm nhà xóa bà má đã mi mi nhau nhau bao bao xa lần đi để lý chuyện số gì loa mù mù giọng xí cả ai dùng đồ bao gồm chân luyện tòa là xí mẹ thì thi ra của mất tỷ lại về này cha là này bắt đầu bị rồi đuôi lại mẹ tham âm hộ thì đuôi của về chỉ cần bị nó lột ra đuôi này mẹ ấn độ ai dùng đồ bao xí giàu bị rồi thì ra cũng mất tiền về nè, cái cháu mà xí đi giao bìa nề để khám yếu, xí là lấy về, cái đó rồi xí xí ra mất cha về nè, xí mất tiền về nè, xí mất đồ về nè, ô đa ha xí ở tập hóa về, ngã trên cái là cha mẹ cho mì mì yo bố bố sao là nề để lý chuyện số gì, xí cái để đuổi cháu, cái lý chuyện số gì, nó mù mù của ngã khai ra là về, cái đó nào là mù chỉ hoa nè, cái đó thì ra tập hóa về, đó là giáp nhang bìa tiền nè ông. Chú mà nhà mẹ tớ lấy gì toàn đi lên mẹ lụt trên này đó thì ra ổ tì ông chú bán đi yên này về xí gặp gì mẹ thua thua mẹ nó thì ra ế bộ mà tì nì để tớ bộ mẹ xì về này cả lý số chá gì nó đi biến đi hà đi giao bì rồi nì ra mẹ lấy xì thế tớ lụp xì đánh xì đánh lê về ế đi bì xì nì để xì nì vô nó xì đánh mẹ chá ập xì xì về này ná lê mù ập chì nè ở đây thi để tập võ về tập bì đồ, biếng bì đồ, tiểu lâu mới sửa bì đồ, luyện luyện biếu ai, sĩ ca luyện đó lại, biếng xoay bì đồ, thi ra bộ biếng bì đồ, tiểu lâu lại, đi lâu về chú mang ăn đâu chả nhà, sĩ ca tu tập võ tu sáng bì đồ, sĩ sửa ra cái bì đồ tu chả để đại, đâu nấy cả hát ta là hồn nói cho tha cả mang đi bát đi nói, đâu nấy cả hát ta, nấy ném bộ này bộ lòng khét để sĩ sửa ra. Là hồn nó lúc mà lên miền này tập hồ sĩ đấy. Chỉ thả cảm ơn đi bà đi nó
ตู้ยောက်ฉินเนี่ยญาโกยောက်ๆตอดะเดตะโบเลยสิดิถ้าจังสึกก็ตู้ตะโบตู่ปะพี่รอตู้ตะโบตู่ช้องนี่ล่ะโกก็อลุไม่จ่าได้ตะโบจีนอกดอดาเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนแม้เนี่ยไอ้ดิโลผิดได้สึกโกเว้ยงาซ้อมมาเมมังกันเนี่ยอติญญ์ปัญญาโกยาโกอะตั่วดีที่หมู่ตะโบโกดะละซะตีนี่อ๋อตรีทาได้อลุโกเว้ยงาอ้าใส่เมย์สุบิรอที่หมู่โกเว้ยดะละซะตีอ๋อโจบัญญายาเมย ถ้าก็ถ่ายนี่ได้เฉยมาอัธรพงอัธรนี่อัจฉิญจบมาเว้ยเนาะอัตตอุจินโนเอลโลถ่ายนี่ยีนเนี่ยกายคติยาราดิ ไอ้อาการยักขึ้นในตาเรียกปุ๋มมาตัดในเนี่ยไม่ซึ้งซาเว้ยเนี่ยสิทธิ์ไม่กูเว้ยเนี่ยไอ้ห่าโกสิทธิ์ไม่หยอกเว้ยเนี่ยดีที่หมู่ตะโบโกเว้ยดะละซะสิทธิ์ก็ตีนี่อ๋ออายุไม่ใส่หาเลยจูบายาเลยป่ะเนาะสิทธิ์สุดาก็တော့เนาะเทียนชาอ่ะเทียนชาอ่ะเนาะกูตัวก็ไล่ไปแล้วตีได้ตะโบชื่อหาโอ้แล้ววิรณะก็ตีเทียนชาอ่ะมั้ยสุรุษิยดีหน่าดีป่ะมาผิดนี่ได้ที่หมู่ตะโบโกตีอ๋อลุเด็ดเนี่ยมา ตัวกูก็ล้นซวยตะหลุမျိုးตู้กูตีบ่ไข่นี่ตะหลุမျိုးดาแล้วไปชื่อนี่แม่บ่เอ้าอูแลน้าแลไปတော့ตัดไหนเนี่ยตู้กูอายุไม่ใส่เบ้เนี่ยที่หมู่ตะบอกกูเว้ยดะละซะตีเนี่ยอ๋อจูบายาเอ้าโหลจูซายินเนี่ยดีเวทนาก็อจี้อจี้อ่อนเสียไปล่ะบิบลูมากกูตีไม่คันไหนเนาะกูที่ได้ตะบอกกูตีอ๋อลุเด็ดเนี่ยมาอล้นกูเว้ยอ่อนเสียผิดนี่ไปส่วนเนาะไอ้นี่ผิดนี่ได้อันนี้ถ้าเลโกน้าแลหมู่อปี่เนี่ย ตริกะเลอปี่เนี่ยขณะโกอเปียงแลลงไหนเนี่ยถ้ามาเปลี่ยนหาวุโลบ่เข้าป่ะเนาะอี้จี้ดาว่าไอ้ที่ถี่ได้ตะโบเยปอมมาดะละซะบลาวตีปิ๊ดเนไหนๆเลยเลยเฉยเฉ็บเนาะตริบลาวจาๆใส่ท้าไหนเลยเฉยเฉ็บแล้วอะจินโนถี่ดาโกวนเลท้วนเลจองผิดเตไอ้ที่หมู่ตะโบโกตีอองจูซาได้เนี่ยมาวนเลเลวนลาได้ถี่ได้ ตะละซะที่นี่ล่ะเว้ยปี้ทะเพียๆนี่ตะตะนี่เม้งๆไปတော့ขณะนี้ยัดตัวปี้ยังถั่วเลจองผิดเตที่หมู่ตะบัวถับไปတော့ผิดละเปียเนี่ยตัวละเว้ยที่เนี่ยตะบัวนี้ทะเพียๆขุนจินทะขุนจินผิดๆไปတော့ทะเพียเนี่ยตัวละเว้ยเม้งๆไปတော့ปี้ตัวเลยปี้ยังวนเลจองผิดเตที่หมู่ผิดละเปียเนี่ยไอ้ที่หมู่ตะบัวก็เว้ย ดาวงาตัดနိုင်เนี่ยญาณแลหมู่ရှိအောင်จูบ้าเมย์ဆိုတော့စိတ်เนี่ยตริโกดะละซับဖြစ်အောင်ท้าရမယ်အဲ့ဒီတိမှုသဘောတွေမှာတိစရာညာကြီးပါတယ်ဝင်လေကြောင့်ဖြစ်တဲ့တိမှုတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဥနွေးတဲ့သဘောထင်ရှားနိုင်တယ်ဝင်လေကြောင့်ဖြစ်တဲ့တိမှုတွေမှာဆိုရင်အေးတဲ့သဘောထင်ရှားနိုင်တယ် ထွက်လေကြောင်ဖြစ်တဲ့တိမှုတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်နွေးတဲ့သဘောထင်ရှားနိုင်တယ်ပြီးတော့ဒီဝင်လေထွက်လေရဲ့ပုံမှာသတိထားလာတဲ့အချိန်ကာလကြားလာတာနဲ့အမျှဝင်လေထွက်လေကြောင်ဖြစ်တဲ့တိမှုတွေမှာဂျန်ရှာရှာအနေထားမျိုးနောက်ပထဝီဓာတ်ထင်ရှားတဲ့သဘောမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါလိုမျိုးသဘာဝရုပ်သဘာဝတွေအများကြီးသိရသိစရာတွေရှိနေတယ် ไอ้ဝင်လေထွက်လေကြောင့်ဖြစ်တဲ့တိမှုကိုပဲတိနေတဲ့စိတ်အဲ့ဒီစိတ်ရဲ့သဘာဝကိုလည်းပဲအများကြီးနားလည်နိုင်နေပေါ့တိတိမှုကိုဒလဇက်တိနေခြင်းအဖြစ်အော်ဒီသဘာဝဟာပုံကိုတတ်တော်ဟာသဘောမဟုတ်ပါလားသဘာဝတရားတက်တက်အကြောင်းအကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်နေတာပါလားဒါတွေကိုတဖြည်းဖြည်းနဲ့နားလည်လာနိုင်တယ်ပြီးရင်ဒီတိမှုသဘောဟာလည်းပဲ တတိပိတတိထထဖြစ်လာတယ်ဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းလဲပြီးဆုံးကြောက်ွယ်သွားတယ်အဲ့ဒီထိမှုရဲ့မတည်မြဲတဲ့သဘာဝအနေအဆနော်အဲ့ဒီအမှန်တရားကိုလည်းပဲထိတာကိုဒလဇက်တတိထားနေရင်းနဲ့မှန်မှန်ကန်ကန်နားလည်လာနိုင်တယ်ပေါ့တော့ကိုကြိုးပမ်းအားထုတ်ရမှာကဘာလဲလို့မေးရင်ထိတာကိုသာတတ်နိုင်တဲ့မြဲဇွဲလုံးလဝရိယထထတန်တန်နဲ့ဒလဇက်တိနေအောင်ကြိုးပမ်းဖို့ပဲ ဒါကထိုင်နေတဲ့အချိန်မှာစူးစမ်းဖို့ပြောတာ။ဟိုလွယ်တယ်လို့တော့မဆိုနိုင်ဘူးနော်။
Thì nè mà ưu sinh nụ mà lươi vũ sổ đà gà phá lũ mà lươi đà rô lũ xin là chi ạ. Thì ở lý chuyện gạo này nê rê, nê thả lông nê rê ở đuôi chồng, cho anh chuyện lý mà mù mê xì lý lũ mà lươi đà bộ. Tạm mà chi nê mà đà gà mà rô ưu sinh nụ yê xây cô, nhà lô ám xin lũ đê hà. Thì đáy mê bóng lũ bê ta, chết thả đà bê mẹ vã lê. Nhìn nhìn chi mê chá yên hát thao mê, ra đi gồm nhu nhu đi bê phô mê, nhu nhu khán giá mê, nhu nhu tông chá mê. Thì đáy mê nì ra vậy đi. Thôi đầm hộ là. Nhìn nhìn chi mê chá yên hát thao mê, đi tui á chung hoa là đi nè bà tê bí rô cô thên lô tui mê, cô thên lô bông phô mê, bí yên cô cháy tà lô khán giá mê, bí yên cô cháy tà lô tông chá mê. Thì nì nhìn nè là là, ná lê mù xì áo tí áo lông mê xô rê, lì chê nè là là, mà hô. Hô là, đá chào. Thì thả bí rô nê rê khá bá khá khá xì mê. Ê đi khá khá rê hô kô kô rai mê ná lê mù nê. Vì bú sá rô bia chí yá sá rá chú tó vay nó. Mô sô sá yên tên. Lô kà bê kô kô tên tó bá. Kô lô nê rê lô kà bê kô đô kán dông xê yá nê nê kô kô ná lê mù xì yá tên tó bá. Đô kô yê thì kà lô ở đê yên nì chí gà rô nà khu lô bú dân thê nê. Ê đá kà bá lê sô rô. Thì lâu hà mím nhật đề trăm vũ lông chi đề lù yông chi đề tát đà đề à yên. Thực kê lâu mê sáu chá bì đò lâu mê. Mà tì mê chên lâu mê ná mê lê mê chên lâu mê. Bà lâu chá chên. Bà lâu chá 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 chên lâu chá bà gì. Bà lâu bè mâm bè mâm bè mâm yên lâu bè mâm bà gì xù đò. Lâu mê cãi mê xù đề vô rì yà. Nó thật hà nè vô rì yà. Ở dì nhìn đi gà rò ở đì nà khu lù. Yô chê nè vô. Ở dì thật hà vô rì yà vô chên khám bì rò. Đó là rất tì ảo lâu nè lô chì yên. Đập xì vi nè tì dì à xì rà rì vô tù. Tì là rì mê. Hâu là. Cô hạ. Khu vệ tì nhàng của nhà lấy chiên nè xù lô. Tì nhàng của cô hạ cô. Nó tì khu khu vô phản đi lấy tù lùm dù. Phản đi dù lô. Gia đà mưu. Mà hô. Tì thà nì chiên ám chiên. Đập xì vi nè. Nà lè mù hạ. Xì là mạ. Tì nè kiên bì rô. Tì nhàng xù thà. Mẹ hà nè vô. Tà nhàng cô hạ bạp xì ông mẹ. Á xe em mà lè lùm mê hê. Thì phía này ông ấy, thì xí này ông ấy, á xe hạ bà. Đã vô đất là giật tí này ông ấy, á xe hạ bà. Hô bì là, đã thay nế chế mà, tôi bố tôi bảo bà lì đi bảo bà, nó. Ở đâu dân ở chân nế chế này mà chá rô mà lô mà lô. Chân nế chế này mà chá rô, thiên xa yà vô. Thì lô bà mê, thì thả bì rô tí này ông, chô giá hạ bè. Toàn đi lại khám nhu mà xô lô xí nhé, thú tiếp xí. Thì toàn đi ẩm mù yà. Toa ni dì mạp sĩ bò ni dì tà bà vạ tì yà. Thì khả nà yà tà bà vạ tì yà yà bò mạ. Tà lè dà tà rì thà bò bè. Ồ, dâu y dì nè nè. Ồ, lù yên chà chà bùtì nò bìu à yà kù sà u lì dì huy thà là xì yà nà. Tì yà át hò bò jìn dâu sù lè sà u lì dì huy thà là xì yà nà. Ê dì mạp lù át hò à mà lè sù rà lì gò tàn nà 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 n lý cha pháp mới suy ba má âm thu đắc giả mới siêu luôn đó. Ở đó chân này chỉ niệm mà đi khai na yết phi bồ đề để thiên sa ni để tháp hoa đi yết bồ ma về để lấy ra tri tha để bồ về lưu yên ni chúc cả. Ở đó cô hoa miền nam lưu mới suy lưu chi lưu lưu mới hiểu là giả đi. Chỉ này mà ni ở đây mà ni tha đây mà lưu hạ về lưu đệ ông lên lưu hạ về chuyển chuyển ông lên chú gia hạ về. Cô bảo lưu chuyển chuyển về lên cô bảo lâu lâu này mới lấy sổ ra vào đó cô yết ra vô đi à bộ má vô đi mẹ bộ hơi hết là nào được cô do gì nào đây cả đã chuyên chạy cái bộ đi ở đây là sao đây mà thế gì đó mà này thì vấn đề thôi này của anh tôi đã nên bắt tay biết rồi sa ba ba để cho do gì để cho bố cô để rồi xem cái gì ra đi đi chỉ để lo sổ đấy và lâu mà vấn đề thôi này thì mua vô lại tì lô của mấy hàng vô lô khé khé để bố cô nhiều vô đó lúc bố cụ nhớ số lối gì nó bố mất tiền đâu bố số mất tiền đâu bố ăn thâu tiền đâu nó ở lại bây giờ nó đi để mà chi bây giờ nào nó thay nề đấy chỉ mà xếp bộ nề đấy tao bảo đi ra đi của thiên sa ya của lại bị đó tin nề vô bà bé cho đồng nhân loa đi cha đà đấy nó ta trong nhìn thấy cái sa vào đó đi chỉ mà mà xếp đồ của bọn nó bây giờ bây giờ nó nhà cái sa nhà ta nhà cái sa là để lo mà xa xa bà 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 bà
tàu mà cả nó tây bì rồi thì nên xa xa gì mà phiền bù rồi về tàu mà về ai cũng say bù lù lè rồi cho nên tàu mà cha ra ye thi ra ye tui ra ye có được không nào đang cha lại bị sa cả rồi đã xí luôn nhà nó nhưng mà cái chỗ này thì anh ta đi lù lù lại đam rồi bì rồi tìm nhà xí luôn thì na ye lại bị thua rồi nhà cái sa mà họ nó cha này mà về tàu à nó trả ra của sĩ mà trụ phụ lo gì gì đấy trả ra của sĩ đấy mà trả mà sĩ phụ lo gì gì đấy thưa bà tiếng đó tôi sĩ sĩ em sĩ niệm mà vậy cô sĩ đấy trả ra mà trả ra của tôi nghe qua đây thưa bà mà sỉu cô trái đó mà trái đó của tôi thét đó đây thưa bà mà sỉu tôi à tôi thưa bà tôi xong bị làm sĩ niệm ra vậy đi rồi các bạn đó bây giờ nó tin nhà của nhà trên này bố của đi vào mà đào nó là người sỉu về ai không say à ủa sĩ ông lâu để bay mà lại ai không say này mà phía ông lưu đấy bay mà lại ai không sai nó ở đâu phía ông lưu mía rồi phía ông lưu đấy mía ô hết được không nào rồi đi trả ra ô ná lấy gì à tì gì à tao bảo anh đi ăn được khu anh này tao bảo thà này mày chơi trả ra nào xí mà hậu đó ô hết được không nào chẳng ai giờ còn đi trả được cái gì à luôn thấy như thế khi này mà cô đi ở đây thay này mày chơi đó hồi ná đấy mà ở đâu được khu qua đó xí như thế chỉ số lượng đàn y trả là gì, hầu là đàn y đã bảo vào nó, ta giống như đã bảo từ đầu luôn trả là hủ tiếc bảo vào đàn đông đàn y nào xiết đủ, ta bảo mình thay tiền của, nhà đó bây giờ trả vì số lượng gì, ta bây giờ nó lấy đi đại mà nó trả vì số lượng gì mà bây giờ xây đại mà trả, ai trả được đàn y nhận số nhà mới số gì, ô bi rồi đó xây đại mà trả, nhận nào xiết xiết để luôn xiết thế mà thế nhà này, đã đi trả là hủ nào xem luật bảo mật tham về nè, đã ở đâu cha ya mẹ ya, tiếc ông lo ya mẹ ya luật bảo tham này mẹ xử lý gì, cô ye xử miệng đông ta bông chén cá bông à, béo toàn để đuôi giò, cô xí thì mà khăn ra là để bắp chân toàn, béo toàn, đồ làm mẹ xịt đồ, đồ mình làm mẹ xịt đồ của nó, ta đi cha để cái sao, nhận đi tháo bồn đồ đấy, bây giờ bảo đâu, thi để đâu, đã lấy về để lấy sắp xịt này nó. Thái này nên thi được tập bồi đề là rất là xin này nó cô vừa đã được vừa ra này khả năng này thi này đấy cô vừa chỉ là anh ta sai chỉ là anh ta sẽ ban chỉ nhận thi này đấy hiểu là bây giờ thì khả năng vừa vui của ông bà chỉ là nên cho ông bà anh ta biết là khai ra đấy tu thành thà rồi đấy ở đó ông bà mà thi mù tập bồi à anh em thiên giáo là thiên giáo đấy ở đó đi giáo đấy vậy ở đó cô đã là rất là bây giờ đi này học chưa ra bây giờ bây giờ thì khi nào lấy vay của ai cũng chịu lấy mình xử lý gì thì vấn đề chỗ đây vậy anh ấy tha cho khi nào cái gì à nó vay lấy vay là vì chỗ gì tiền toàn là tôi xài đấy lấy ở thế này vay anh ấy chịu là đâu tiền toàn là của nó chỗ đó vì chỗ gì mà biết đâu số toàn là tôi xài đấy tí gì à thì mình ai xài được luôn nào lấy vốn luôn à số toàn là tiền toàn là ở đây số mu tiền mu đấy mà tí tí cha nhà tí tha bi rồi mà tí tí ăn luôn mà xử lý gì ai cũng sai gì bù đây tập bộ núi đây tập bộ y đây tập bộ đại đi lên về tôi này đi làm về nó bật mắt ra tập bao bao đi ăn chụp đi ăn đi chưa tập bộ đi về nó tập bộ đi về xin nên tiệt là nhận nên tiệt là nó mà ra đi chỗ ra đi lên cái cảnh giao lưu ya là mày hiểu mày xin nên chỉ luôn mày là mày hiểu xin nên về tiệt là thì gì em về tiệt này là ở đây tiệt này tập bộ đi đi vậy lưu em cho anh ở đây tập bộ đi đi mà đi miếng mua gỗ tiệt ở đây tập bộ đi đi của bếp xịt đấy tri tha bị rồi nề ra tri tha nề lo chuyện tri ở số âm miếng là ra nè em nhá ô xịt bò là đấy xịt xịt cháo xịt rồi đá miếng xịt miếng xịt đi xịt bị rồi lấy về thêm miếng thêm miếng bị đó bị na vậy lâu thật đem miếng xịt đi đem miếng bị đem miếng xịt đi đem miếng mua đem miếng xịt đi đó là rất xịt nề đấy xịt đấy lấy bị đó là về chỗ đấy thì anh ấy sợ tập bộ gỗ tiệt bộ miếng bộ na lấy bộ nhà này mà xịt xịt lên tập bộ bao bộ rồi bao lâu giờ đâu tri tha giải hạn là không hiểu là ta trong thai bi đồ mất đây chỉ mà quên lấy tuổi lấy bụng mà là tại bi đồ xem em chỉ muốn cho đẹp bộ gỗ thì tuổi thì miếng gì này là khâu này lấy à này thì cái sạp tôm gùa nó thay lấy dầu bắp chân này đâu châu này là bom nhiêu đủ chân này đấy không là từ đó tại bi đồ mất thiên sa là phải đọc bài đâu trả lại thì lại bi mà trả đâu tuổi mình bỏ sinh năm mình bỏ không là lại bi đồ tin đi đấy tí gì cũng vậy chắc bây giờ nó còn đi lại bây giờ tí thật thay họ mới vào là giờ này nó ở đó này nên nuôi nhà rồi nó thế là rất tí này đấy tí gì cũng vậy nó thật sự thật sự là đấy sự này thật tí luôn mới vào là giờ này
เสียหาไม่ใช่หรอกว่าอุตเกตังอาเสียหานอกจากตีใจเนี่ยเสียพิจารณาเลยสิ่งเช่นนี้กูนอกจากเสียก็ต้องตัดลมยาวละยาเลยแต่ลมดีก็จะพิสูจน์บรรลุสูนัยเนี่ยบ่เนาะตัวเบาละมันเดียวเนาะแล้วรู้ไหมอุจิโนจะอะไรเนี่ยพัฒน์ปีโรพิเคเรตุยจงเนี่ยพัฒน์ปีโรนักมีมันจะดีเนี่ยพัฒน์ปีโรสิ่งเดียวมาตุยจันเดียก็จังอาเลียวสวะบ่บ่บ่บ่พิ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 
ဒီဟာမတရားတော့အရှိကြီးဟောဘူး 45 မိနစ်လောက်မိနစ် 50 လောက်တလောက်ပဲဟောမယ်ညလည်းဟောအောင်မယ်ဆိုတော့နည်းနည်း
ဒီတရားမောနာလုပ်ငန်းနဲ့ပတ်သက်တာလေးတွေကိုပဲရွေးပြီးတော့ဒါပြောမင်းရွှေပြီးတော့ဒီလိုတော့စီစဉ်တာတယ်အဓိကကတော့ယောဂီတို့ရဲ့စိတ်ဓာတ်အားကြမသွားဘူးအဓိကဒီမြင့်မြတ်တဲ့အလုပ်ဆိုတာကဒီစိတ်ဓာတ်အားနဲ့ပဲသွားကြတာဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဒီစိတ်ခွန်အားနဲ့ပဲသွားကြတာသူသဖြင့်တတ္တဝရိယတတိသမารိပညာဒီခွန်အားကြီးငါးမျိုးနဲ့ပဲဒီလုပ်ငန်းကိုလှည့်ပတ်အောင်ကြိုးပမ်းကြတာနော်
tông ni mù lù lù lì lù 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 cái lúc xem đi khu vực xem đi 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 xem nó ra đi ya, vô đi ya, đi ya, chắc tận thế vô, chiêu về trên này, về trên này đẹp biểu biểu mày. Mà vô chi cam biểu biểu gì đâu, chú đâu, về trên đâu mà hát đi bữa nào đâu đơn gì, phun ở thằng cái nào vô chi cam biểu biểu trên này. Cú đi ya trong gia đình đi làm à, mà hát đi bữa nào đâu đơn gì mà là để nó đi làm này về. Hầu là, cú giàu gì đâu, về trên đâu, giàu này để ở trong này để đi làm, học hành đi làm luôn bây giờ. Tri vị thần ni lo dễ dàng ngon ngon cho hòa mẹ bỏ mà tri vị thần đã tâu đà mà là để ni đại đã tuệ mình đây làm cho là bảo vệ hầu là đợi đi tâu đà mà thì tâu đà cũng nhớ soạn bia cả cứ đồ đại cam ta đà mà đi cũng nhớ gì mà hoa hả đấy bà cháu ấy đi mà nhớ soạn bia hoa là đúng rồi ấy đi ni cũng nhớ mà nó ấy đi cứ đồ đại ấy đi ni muốn chơi mà ni để lưu để gì tuệ cả miệt mà luôn tin này cho nên miệt mài đi, đi tới bên này anh ấy bắt được biểu tượng mà đuổi chúng đi anh ấy nhảy dưới xe, thay cho mình nói chuyện bây giờ đi đi à, đi mà tới bên này đâu đơn giản, đi đi cũng mà hỏi đấy, ấy cái gì anh ấy bắt được biểu, đi đi cũng như mà chỉ ra đấy, cái đó mà đấy cả, đi tới bên này anh ấy bắt được biểu, khu giáo y đồ chưa ra ở chỗ nào mà đi đi lên anh ấy bắt được biểu, tôi lúc bắt đầu chuyển chuyển này đấy, tôi lúc bắt đầu lấy này thả lấy số ra đi, bùng bò à. No, ấy khi ấy giờ ấy anh đi tha ấy lưu đi cháu nhà này cũng thế bị rồi chỉ biết tha đấy, ở đây là sinh hoạt đấy các, để chỗ địa này để mà lại về cũng như ở đây cũng đi cả tha bị rồi khó vui vậy, để chỗ này về cháu cũng mày bọn đó, ấy cái mà ta đam đi cũng như mà chỉ ra để cái đó mà đi cả, chuyện gì thì ông này đi học, nó tuổi già này trung già này khám nhiều mà, nó bồi lên từ bên trung luôn, nó gì khác đến đi làm nhiều mà. Nó lớn sau nhé, miêu miêu bỏ đi, tui ra chung nhà đây khám mà tiêu của tiêu, mê ra đấy. Cho lúc mê đúng chỗ đó. Thì tí bí thần tiêu này bắt đầu bí đó. Lòng nhá át hộp xếp đó. Tiêu này tiêu tui hình, tiêu hào mê đấy. Thì tiêu át hộp xếp là. Ở lúc mê lúc xí hình, tiêu lê bê át hộp xếp đấy bó. Tiêu chú chá đó đấy, ám át hộp xếp bó, cháu mê bú cháu ám át hộp xếp bú. Hâu là. Ở lúc mê át hộp xếp đấy, ám át hộp xếp bú phí miêu miêu nhà là để khám à, àm đốt phí vô rồi để bốc gùi vô chợ đó, tôi nói cái gì chả đấy, à đốt phí để rồi để bốc gùi chợ đó, chỉ mua nhà đấy, ở đây cái gì đó tôi nói sáu lần nó không cho đấy, chỉ mua nào chợ đó sáu tuần mua này cho đạt đấy, ở đây là tôi đâu xin nào để cao này, ở trong đại lý của chúng ta, đại lý của mình này đâu, dễ chén tôi đâu cao mà, thì để vào à đốt phí là luôn mấy lần luôn. Thì lúc ám thông sĩ phú lùm em cho cái mẹ sổ yên này chẳng nên lùi thì hạt tu bà lùm cho lô bà lùm kê yê lô thì đó thu vật đà dì vít đà thà bà thamma kê yê lê sạc thì đó thu vật đà dì vít đà tà hoa tên y dì vít đà tà xin tà nhìn đi thì đó thu yôn xa sơ sơ vui kong lì xóa tên y tà xin tà nhìn hà yôn xa kong nê sơ sơ xa kong nê lùm cho lá lê bà bố lo tri bình thành địa âm trung địa lo nên bố bà chúng già con lại đà sát sâu già con lại đà lục châu là đồ sinh ra địa chi nó tâm nên tất tận nên cha bị rồi châu là sao mà hậu hậu đệ tri bình thành địa là âm trung vô chuyện nó
ตัวเยบัวชงชาเสียสะสุเสียเหมียล่ะဖြစ်တယ်ဘာဘလို့လို့တတိကင်းပြီးတော့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စိတ်ဟာညံ့နှွမ်းမှုတွေရောပြောနေလို့ပဲအစင်အတ္တမမြင့်မှုတွေရောပြောနေလို့ပဲအဲ့တော့ညံ့နှွမ်းတဲ့စိတ်တော့အစင်အတ္တမရှိတဲ့စိတ်ဆိုတာဘလို့ဟာတွေလို့ဆွဲမဲ့မှုရာကမကျင်းတတ်မှုဒေါသအမှန်တရားကိုမသိမှုမောဟအရှင်ပြိုင်တဲ့မာနနမနာလိုတဲ့ဝင်တိုတဲ့အိတ်တာမစ္စရိယ များကြီးပါပဲဒါပေတရုတ်တိပါတယ်နောက်စိတ်ကိုညံ့ဖြင်းစေတယ်တနည်းအားဖြင့်ယွန်ရှားဆဆုပ်ွယ်စိတ်အခြေနေတယ်ပေါ့နော်တကယ်လို့သတိပဋ္ဌာန်တရားကိုအာမတုပ်ကိုဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စိတ်ဟာဒီယွန်ရှားဆဆုပ်ွယ်ကောင်းတဲ့အနေထားတစ်မျိုးမျိုးနဲ့တော့ရောပြောနေမယ်ပေါ့လောဘဖြစ်ခြင်းဖြစ်နေမယ်သို့မဟုတ်ဒေါသဖြစ်ခြင်းဖြစ်နေမယ်သို့မဟုတ်မိမိရောရောပေါ်ပေါ်ဆာ
ta con là đó con ta trong trí kiến bi đồn đi đấy chị này mà chúng ta sẽ xuống về xích đi tha gì xin đi để chúng ta cố ná lên này nó có được một là ta trong trí kiến bi đồn đi đấy bố cụ nhà bố chúng ta sẽ xuống sẽ con này được rồi đó đó để các bạn lưu trên đồ ta các lưu lúc các bạn để tô mà để cho tê bi đồn xí đã đi ao tan già đi sống mà đi mà đi ở đây nhà gì lâu đi lấy nhà đi cạo chết đi hả làm như sôi sôi xem đi lưu xí cả giống như là con này đã là phải chỗ lưu đồng cho gia làm chiêu là nó cố mà lại về tri kiến thì thế chỉ mà đã từ lâu gì giống như gì gì mà phải ôn đồng mà ở đây xí đi nên đập xe thế lưu cho lưu già đi nhưng nó này xí đi cả rồi lại về tri kiến thì tri kiến thì phải đi ra vậy nó lâu mà tu tu về nó suy ra bao nhiêu lâu bao nhiêu chỗ mẫu đàn lâu đấy có ai lâu bao nhiêu đấy mẫu đàn là mà lâu đấy mẫu đàn là mà cho đấy tại mà mẫu đàn lúc vô cho vô được chia gần đi bao nhiêu tiền rồi tiền gì đấy đi đấy mà tụi mình chỉ đi lúc cô vô tụi mẫu đàn đi nó lâu ông cho ông mà trốn đi là bỏ bỏ bao làm gì đấy nhiều đi nên là bao nhiêu đấy đâu tiền gì đấy bỏ ở lúc về thôi ta tiền là đấy hà tất đấy tiền thì làm nhau thì vui chơi đến đấy tiền thì làm nhau chỗ này về mấy phiên tất đấy thì đó là số là gì đấy cô đó ta gọi là gì mà chỉ về mình luôn, ấy thì anh ấy thay thì giáo này chỉ xin đi ra rồi đấy, à mà mẹ, ở Mỹ đâu chỉ tiếp tiền đi ra rồi mà phải xin này thì tôi đó chỉ phải đòi cho nó nhà gì phải xin này đấy, tôi đó đi Mỹ tiếp tiền đi ra, làm ra ba nhà ở trong chỉ dùng đó mà chuyện, số đó bây giờ lúc phải xin này rồi chỉ để Mỹ đâu chỉ phải mà đòi này một lần, à là không được đó, ở đó cô ha, ở nhà số đó anh ấy xin xin để lưu đi hỗ trợ rồi, à đi lưu đi xin cái chuyện gì không lấy đà được rồi đó. Lúc xưa đi chúng ta có thể xích đi tham dự lý đi chỉ cần đi đi cô mà học sinh làm xíu là xí đi họ ở đâu biểu là nó tại trong tôi biểu lên rằng là tại mình nên trả biểu biểu lên đó mà số này cô từ đi kiếm biểu đi ra đi biểu là đi áp trong đề bao gồm lô biểu đó tên bộ hóa chúng ta có lại đặt tiền gì xem ta mua sản xuất gì có lại đặt biểu đi đặt được chiếc kia là không đó đâu đi xem các bạn biểu đó chỉ qua mà đã bị trong mặt đã đi ta trong tiền ý chí vĩnh đại thế hiện đại nhân đi trong tiền ý chí hóa mà đã biết thế hiện đại sinh đi vào đó lấy về mà đã thấy đã lưu gì nên là chủ đề thì lưu biểu đề số lô đó cả thì biết làm thì áo áo chụp về nên đi ra bao gồm mấy hoa đó quá hiện đại nên tùy đi ra vào về lưu biểu ra vào về đó lưu vào đó hiện đại đấy ta mới được cái này ta là áp chân đó nó đôi đêm một chi thoa một mình xí đẹp về rằng đi xuống này đấy để tham yêu bất cứ nhà mà tôi tìm bên tìm đồ bị chuyện bắp chim rồi vì vậy này yêu chào bây giờ nấu số nó cũng lố gì khác biệt đâu đồ này không không là ở lúc mà tôi đi bên đây ăn thử vụ thì cái này cháu của mama càng ăn thì ông chú già vụ số đẹp bốc cùi ha tôi yêu bố mà anh cái ta là áp chế tôi để chuyện chi thua gì hết mới xíu không là và hậu đại về tôi để chi thua là làm về xíu mẹ nó đa dạng từ đi bên này thì à, anh bên này từ đi kiếm bây giờ nề đấy, bao gồm đấy, lục biểu đó, xem lấy cái này từ nề đấy từ lục biểu đó, nó, tôi để trên chỉ bao nhiêu, mà xíu, tôi để trên chỉ bao nhiêu rồi thì này mà xem mà này tôi để một chỉ bao nhiêu biểu đó, nó trên đây, nó xem nhiều đôi giờ tôi để chỉ bao nhiêu, ô sao biết gì đôi giờ tôi để chỉ bao nhiêu, không bao giờ tôi nói đôi giờ tôi để chỉ bao nhiêu, à, đã đi mà xíu, mà xíu đấy, tôi đã đi cả, biểu bao lâu rồi, nhớ soạn số đấy, bao nhiêu đồng số đấy, đã đi à, đi sao nhiều đi vậy đi. Bí đồ lên bí đồ ai hóa mà phát triển làm hộ hậu là vô ác khả nà chàng vô mà mang ngang tí áo chú giá át trụ đề lông ngang áo bí bí đồ lông ngang mà hộ hậu là lâu sâu mà bí mà xí miếng tí đề lô sổ đề
Nibbana chanda ku jhavu adwe. Mya ji tung api ne ne swan yitati ne zam shi ni de. How yala? Tajam di tadipatam diya hu atu de bogo ye bwa shintam mu api wa shi de. Tuta mu api wa shi de. Tadipatam diya atu de bogo ye bwa tuta mu shi hu. Tajam shi liya ne ti ni de lu lu ti lu biyo de. Talibay bita du nalih na me tima de. แล้วตรุตะตะแม่ชุ่มชะพี่တော့อปูเนี่ยนาอองเปล่าได้สภาမျိုးบ่ฮู้ตะเกตุ้ยจีတော့แล้วเวตุ้ยจีได้ไดมาไม่ได้หูล่ะบ่นี่แหละถ้าจังตรีเก้นพี่တော့ณีได้เฉยมางาบัวหาจังชาเสสุภวยจีวาล่ะหลุต้วยมีตะพุโหลเลยบ่เนาะตรีเก้นพี่တော့ณีได้ณีได้งาหาရှင်เลเนี่ยตีณีได้บัวบาล่ะหลุต้วยมีตะพุโหลเลยถ้าก็ดีลงงานเนี่ยตําบ่ตะนี้ตะพุอาภิเษกนาแลมีนาแลหมู่ชื่อเลยบ่ถ้าเลอยู่เปล่าๆหุล่ะถ้าก็ อาตมทุบชิบผู้ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုကဲ့ရဲ့တဲ့စကားနှခေါင်းနောက်အာထုပ်ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုကြာတော့ချီးမွမ်းနေတဲ့ဘယ်လိုချီးမွမ်းလို့ချီးမွမ်းတာကြာတော့သူကသုံးခေါင်းတောင်ပြောထားတယ်နော်တဝါဇီဝိတံသူဇီဝိတံတဝသင်ဤဇီဝိတံသက်ရှင်သန်ခြင်းသည်သူဇီဝိတံကောင်းသောအသက်ရှင်သန်ခြင်းပဲအရာတော်လိုက်တာမင်းလူဖြစ်ရချိုနှက်လိုက်တာလို့ပြောတာပါပဲနောက်သတိကလေးနဲ့
không đó xin đàn chim phiền xin đàn đi đó. Rồi đi nè mà đi cái xin đàn này chỉ là nó dùng giá cao này để tham yêu xin này là nhận nó giá cao này để tham yêu lấy xin này đấy. Giá đó xin được cái mà nó cũng chỉ được cố gắng gì để tham yêu vào. Đi luôn đón chuyện bị rồi, đi ra làm vậy. Nó từ đi mới xin được chỉ này mà cũng là biểu lộ dùng giá sơ sơ của để tham xin đấy. Từ đi xin được để tham này mà không đó xin tạm bù xin này đấy. Hầu là, ta cho từ đi chơi tham này đây, cô học sinh mà này chỉ muốn thấy chỉ muốn mua gỗ khay u đáy để mua gỗ lục gỗ số này mua là số này nữa, còn đồ xiên đàn chém xiên ở đây xiên ở đây lục, nó lục qua mà nó lục xiên chun nát để số này mua gỗ qua, hầu là, ta giờ chúng tôi biết được bằng chứng ở địa giới cái này về, nhà chị lên để tháp bì rồi xiên đàn thì lòng cao mà đấy, tri lên tháp bì rồi đi đây, tì là nên là bì chung nên là số này đấy, nó tâm ari nên là bì chung nên là số này đấy, bên nhà bì chung chú sa ăn thùng này đấy, giàu đẹp bây giờ. Bên nhà đi khám, bên nhà ta đang nói chuyện đâu này luôn đấy, suy ra đấy. Thì là tụi mày bên nhà số đấy, lồng miếng má đấy, lồng ngang của, để bên này thế, chống quần toàn học chuyện đâu ai giáo để đuổi theo. Thì từ đi thả này đấy, lồng ngang xem là, lùi đi vào của miếng miếng mũi xịt toàn gì là đi miếng lâu, mình xin này. Thì xịt đây mà, thì là xịt nó, hết đâu mà, xem là nó, ta giáo chuyện đâu, bên nhà đi ở đâu này đấy, chỉ mà biểu đi biểu ra xịt đi, quý vị sẽ đọc bài gì biểu ra sẽ gặp về, tu du biểu biểu ra mà. Thì ra một tí này thì mà cái gắn tông chân mù, cái gắn tông chân mù mà xí đẹp đuôi chẳng tí là tí khả tí khả tí khả tí khả tí dùng nế rồi xeo dịa ở lộ mình xí. Thì ra một tí này thì mà nó gắn tông chân mù mà xí lộ, tí mà tí khả tí mà tí khả tí khả tí dùng nế rồi xeo dịa ở lộ mình xí. Thì ra một tí này thì mà xấu trên lần đất bà bà tí áo của tí này thì đuôi chẳng bên nhà tí khả bên nhà tí khả tí khả tí dùng nế rồi lộ bèo đấy. Đó có lúc này lâu dịch trang mô của nó là vô đó lộ ra bộ. Đã mô của nó để mà lại về bố bí rồi, đã mô thay vào mà tìm mà lô. Hầu là, đã chào, các bạn đã đảm bản nhìn ngũ mà nhìn ra để bố cổ thị hạ, thì bây giờ mô thay vào áp dụng chí đề xuyên, bà đây rồi. Nên như xin tàn nhìn hả, ẩn lô miếm miết đề, có mô này xin tàn nhìn mê, tên tế xin hạ là, nó xin hạ chú nâng lạy đá, đủ thị lô bió đề, đã được chếp, nó. Nó được chếp chí mô nà chế đọc lô bió đô. Trong nà mà mô thay đảm bản đá, nó đi ra đi gà lô bió dạ con. Trong nà mà mô thay đảm bản đá, trong tên thì ý đấy mà nấu tất đàn lúc sẽ tụ bắt đàn mà giáo tìm gì ý đấy xô lô ra vã tại vì đàn thì giáo áo thâu đẹp bố cổ tên khu mà lúc sẽ đá lúc vô ra đấy ư chí mê xuyên thì giá gà gà đó đó lê bê ám thúc sẽ đẹp bố cổ thì đoàn nà dì hà xô này nà dì hà lô xô này nè bố nó đó là tại vì đàn thì áo thâu mà lúc sẽ đẹp lúc vô ra tại vì đàn thì ám thúc vô xuyên đó lúc mô vô lúc vô ra mê nhau vô là đau đi. Ở đó đi này mà lưu cho ra cái lưu miếng mà đặt lưu của chính nhau nào đó mà họ có nó gì đối chi đấy, miếng miếng đấy lưu này đưa đấy lưu của tôi chính nhau nào mà, hiểu là, tại vì đang đây là ăn thuốc xem mà, ăn thuốc này để chỉ miếng mà mát ra này, đi lưu hàng miếng miếng đấy lưu, ở trên này chỉ mà đó không được phải chăng là không bao này đấy, lưu ấy anh ăn xí bánh này nó chỉ dùng để đồ đó, để cái miếng mà đấy, xí bánh xí hàng gì đối chi đấy lưu cho nó, hiểu đó, ở trên đó mà biểu âm về chuyện. Ồ, cháu chén đủ về mê lô, má ra chén đủ về mê lô. Lá mô mà khen thả đến cháu này,
Nam mô Bổn Sư Phá Căn Đồ Hoàn Trọn Đệ Di Đu Si Đệ Sĩ Ni Đệ Ni Ni Đệ Nó Di Lệ Ni Đệ Đi Chào Nệ Nam mô Nhân Tu Mà La Phám Sai Mu Nó Chào Su Đệ Nam mô Đô Mày Hào La Đồ Lệ Chào Cố Lệ Chào Chào Đồ Nam mô Đô Ya La Bố Tô Đồ Di Đu Chiên Ngan Nó Chà Đi Thái Giang Tử Ba Tri Bi Đàn Di Ya Gu Át Thâu Si Đệ Bố Cố Mày Khu Lục Si Bi Lục Chào Đệ Hậu La Thái Giang Lên để xem đang chỉ để đưa đi vào cuộc tình này mà nhìn nhau nào bảo là, đại gia tôi chỉ muốn là gì cả, nào ngã cũng nhau chỉ muốn là gì cả là bao đấy, tôi đã nhận tâm tâm bồ đề ở bản đó đấy, thấy áp quan là ra, thấy ở đây quan là ra mà về luôn, tôi được cho đấy, tri bình đại gia tôi được cho là nó, thấy áp quan là ra bao đấy đâu, thấy ở đây quan là ra bao đấy, để cái thằng làm nhớ so với giờ số mà vừa lãnh đạo này mà, ồ, con chú chén nào vừa mà chỉ để đưa cho. พระอภิญญาสุมาโกไล่นาได้ปุคคุอตตะเนี่ยตัมมุชิเดะโหลสุนัยมุล่ะพระสุมาโกไล่นาได้บุตติกุมติโหลสุนัยปุคคุด้วยพระอภิญญาตุตะบาจองทุเลยอะบาจองทุหุล่ะอะตริปิฏฐะเตยะโกอัตถมตาลิยะยัสวะพระอสุมาโกลีนิเนเนไล่นาจินตงหาหยอดเตยะอะจองอะมาลีนะตัมมาลีทะตริเตยะเนตุละบังเตยะโกติอองโลยะเมตรีเนเนยะเมสุเรอสุมาโกนี่ไดเมญัสวะพระ สมมาเนาะหุล่ะถ้าจังดีสกาลนี่ก็เลยเป้ตะกรมะลูกจินโนอะญาสวาสิ้นซาได้อย่างชีหุล่ะชีเดะตริอัจฉะเนี่ยปะทะปิโดเลยเป้น้อมนี่ดิมาดาอะญาญีอุจินโนเปาะเป็ดมาเลยเป้หุล่ะตริวิธันเตยะจิตตงญีหาญาสวาเผยะอสมมาโกเนาะเบ็ดสงต้องสงก็เบเบกก็เป้จี้จี้เนาะอะเมญมาสงไล่ดาจิตตงหาย่องนี่เด้สุดาดิโหอดิกะเปาะเป็ดเมเป้โกดีมาတော့บ่รู้เปาะดาတော့พะยาป่วนล่ะนะ เตนด้วยป่วนลาดาบาสุดที่ชี้มวนสกาเนาะถ้าจังมีแต่บ้องตะบ้องโตตรีทาได้ตรีทาได้งาเยชินตันเจหาอลนตัมโบชีเดกามุนเนชินตันเจဖြစ်တယ်လို့อัตตมิโบโหลเลยบ่เนาะตรีทามีได้ตรีทามีได้งาสิมันเนี่ยเมี้ยเมี้ยเดหลุตาเตี่ยวนี่เนี่ยลุอဖြစ်เนี่ยงาเนนี่ดาสุดที่หลุด้วยมุเนี่ยเลยเวอาชีโบโหลเลยตรีทามีတော့နေได้နေได้งาหามิมาเดเมียสวะเบอสุมาโหไล่นาจินตงนี่เดปกุเตี่ยวဖြစ်တယ်สุดที่ ပါကနဲ့အမြင်နဲ့လည်းပဲအာရှိဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကြီးမွန်တဲ့စကားဘယ်နှခွန်တော့၃ခွန်ကဲ့ရတဲ့စကားဘယ်နှခွန်တော့နှခွန်တော့ဒါလေးတွေကသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာလို့အထုတ်နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့အတွက်အများကြီးတွေးစရာကောင်းတယ်လို့ထင်လို့ဒါလေးကိုတတဝရိယထက်သန်စေရေးကိုရှေ့ရှုပြီးတော့ပြောပါတယ်ဟုတ်လားအေးအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဒီကနေ့ဘေးတဘောင်းတဘောင်းတို့ကိုသရတရားဝရိယတရားထက်ထ
ပြောပါတယ်เนาะအတော့ဦးဇင်းတို့ဆက်ပြီးတော့ပြောနေတာလေးကပါတော့သောဝါသတ္တဒါဂုံနဲ့ပြည့်စုံပါစေတဲ့เนาะဘုရားဆရာကြီးတွေသူတို့အောင်းနေရဲ့အကျိုးရှိတဲ့ခြင်းလို့တိုက်တွန်းတဲ့စကားကိုနာယူလွှဲတာနားထောင်နိုင်တာကိုသောဝါသတ္တဒါဂုံလို့ပြောတယ်ဟုတ်လားတော့သူတို့ပြင်ပြောနေတာပါအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘာပြောနေတာတုံးဆိုတော့စကားမပြောဘူး ဟုတ်လားเนาะစကားမပြောဘူးဒီချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းပဲမနေ့ပြန်မှာဦးဇင်းပြောပါဦးမယ်เนาะစကားမပြောဘူးเนาะကိုယ်စကားပြောခြင်းဟာကိုယ်ကိုလည်းထိခိုက်စေတယ်တစ်ဖက်လူတွေကိုလည်းထိခိုက်စေတယ်မကောင်းဘူးပေါ့เนาะအများကြီးဆွေရုပ်ပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မနေ့ပြန်မှာအကြေပြောပါမယ်နောက်တစ်ခုကဘာပြောခြင်းတုံးဆိုတော့ဘုံနေပါလာခဲ့လို့ရှိရင်အထာကြဖို့ဘုံလုံးကမပြောရပါဘူးအဲဒီ
lấy đóng hoàn chỉnh, hiểu là phong chiếu này là u sinh đi na là lo, đi học phong chiếu này là đi con đi ở bên mà rồi luôn hóa, mà miền chiêm hào nó, ta chẳng biết được bao nhiêu bao nhiêu, học chiếu gì xí lo, gì chi lo xí, thì mà sẽ được bộ phong chi vào đấy, cái là niệm chiếu lo ra vào, nó, để làm mà rồi gì, nó chiếu chi vào của thi cái này để đưa cho, ta đi lo, chiếu vào nó, đó là u lại về làm bi rồi, ăn cha vô, nó đi ra vào đấy, na thong gì chiêm mà, hiểu là. Đời dấu ý đi bên nhau xì đấy, lưu đánh phụng hoa rồi bà mê lụ dân thiện đấy. Nó, ở đó phụng dì đôi cô chí là chị nhạc dân mà ớt đất lưu đêm nhá dì xì mê lụ, chú xa lụ dân đấy. Hâu là, ở đó cô bà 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 chạp bì rồi, lâu mà tính thả lại đề xô đề xin dì lê, bê con bê này đấy. Tụ tụ ớt là xin mê chá hù, là ớt thả rồi, con dấu mê nó. Thầy chẳng bê tập bọn tụ nó đá lê hù lê bê, nó ná thong này nê không gì của nó. พระอาจารย์ชื่อตัวเราเนี่ยอจูโลลาโลเปาะได้สมมาตะกาโกนาอยู่ลွယ်ได้สึกกะเลเลยเว้ชื่อเสียเจมาเลยหุล่ะเอ้ดาเลโกเปาะเย็นเนี่ยเว้
đại gia này lục bì địa vụ bây giờ xung tay hàng nó alo chú ra ở trong chợ đấy cụ đồ có mua đồ gì xong ta đi chồng bây giờ phụ nhân nhân đi vào ngủ đêm nhau trong chồng nhân màu chú bây giờ sẽ cùng đồ phụ bắt đền đạo ông sư chú già cùng nhà từ đi